Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík januwari 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniya bór soledde Rohingyar mutallek hoiekkán bicí zoruri hóbor. Aijjar foila hóbor eide, International Court of Justice, ICJ mazé aijja Bormar torfóttu last hearing hísafe funar, zeçé bicí dhoilla misá hotá, jútha hotá ókkol ukil ókkole hoódde asé, takriban hoiyek gónta foijjonto soille dé héçe bútore. Yárfore goto 26 tarík, 27 taríkor mazé Gambiyar ukilor time last hearing funaiyé, ziín ICJ mazé takriban 3 hafta foijjonto moddima soille dé héçe. Ziín ziín Rohingya ókkolor uore Bormar military council hókumote genocide, nosol kúci goijjé dé híinor main point ókkol asé, iínoré hoóide baade lastottu kuthor mazé zimmadari yó di félaiyé. Héndilla ódede aijja Bormar zalem military council hókumotor timor torfóttu yó bicí dhoilla juwab ókkol der ar bicí dhoilla ilzam ókkol dedde asé. Yárfore goto hailla adde aijjar Bormar funanir mazé zeduggún ICJ kuthottu Bormar military council hókumote Rohingya ókkolor uore genocide goijjé dé íinor sobut ókkol Gambiyar time pec goijjé dé, ar IIMM, FFM, ar international media ókkol, international organization ókkol, íine diyé dé reportore Bormar torfóttu ehón foijjonto ukil ókkole mukammal kobul no goré, aró sowal ókkol tuillé. Yárfore military councilor ukilor dhayor torfóttu adalotot judge ókkolore sowal goijjé dé, FFM or report genocide, nosol kúcir mazé estemal gorá zaibo néki hén hoi sowal tuillé. Aró reportor mazé mozbut uzon no tákedde óile kuthé íinoré uzon hísafe arek motto dibo né hén hoiyó sowal tuillé. Aró endilla report iínor uore kuthé biccác goríyaré yíanoré tahkik gorí honó faisala dibar asé néki yíano. Yárfore 27 taríkor din Gambiyar time Rohingya ókkolor uore mukammal toruwore nosol kúci, genocide goijjé dé yíanoré kuthor mazé hoói diyé dé yíano. Aró ehón foijjonto Rohingya ókkolore hefazot goríbolla ar ítarar furafuri hók dibolla ar yían ICJ kuthottu furafuri zimmadari asé dé yíanoré Gambiyar time hoiyé dé hían borabor ói zaibo né, yían kuthé gorí faribó né hén hoiyó bicí dhoilla sowal ókkol goijjé dé asé. Iín tó hom az hom kessú percent jayez, najayez sowal ókkol ar najayez hotá ókkol Bormar funanir dhaye aijja bicí dhoilla misá jútha ókkol hoiyé dé asé. Goto haillar íba offline óileyo aijjar íba live show soledde hísafe dec duniyaiye yó dekí farer, fúni farer. Yárfore íinor mutallek fura detail arekbar hóbor hoó zaibo. Yárbaade dusra zoruri hóbor, aijja 29 taríkor mazé Bangladecór ehónor raza Daktor Profesor Muhammod Yunus loiyaré ar ehón ehón UNHCR-or noiya chief, noiya foijjé dé híba loiyaré uggúa meeting goijjé. Meetingor mazé ehón ehón Rohingyar hálotor uore bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé dé asé. Éçe bútore Daktor Muhammod Yunuse foila hoiyé dé ki, ehón foijjonto muhajirin Rohingya kemot Bangladecót 1 miliyonor uore manúic ókkol, ziín Rohingya ókkol asé, hítarar wafesir hál sirif ekkán, ziyán dec duniyai UN loi foijjonto miliyaré hítarar hefazoti ar hítarar hók loiyaré tarare nizor wotonor mazé foóñsai di faron, yían ekkán hál dé, yían hoiyé. Aró yíanor mazé zendilla hítara zimmadariré ada gorér Bangladece, héndilla ódede UN, UNHCR, international community iínottú yó mozbutor sáñte zimmadariré ada goillé hál yían óibo dé hén hoi hoiyé. UNHCR-or nuwa zimmadar Bangladecór raza Profesor Daktor Muhammod Yunusor special guest hísafe hotábattára hoiyé dé héçe ehón ehón emdadi zorurot iín, yárfore Rohingyar nojuwan ókkolor taalim ar sehet ar gurafuain ókkolor mustokbel, maincór hálot ehón soledde iínoré hoiyé. Héndilla gelde bosór Romzan Córifor mazé Daktor Muhammod Yunus muhajirin Rohingya kemor mazé doura goijjíl dé thaimor mazé hodún hotábattára wada hát ókkol goijjíl dé asé, ziín loiyaré ehón foijjonto faisalar uore mozbut asé, ar hían ói faribólla bóliyaré lagatar Bangladec adde dec duniyai UNHCR, UN iínottú kucíc gorónnan yiáno zoruri de hoiyé. Ar ehón ehón e Ruáingar mamela yián Bormaye cúru goijjé, hótomo Bormáttu gorá foribó de, Bormar átor mazé yián asé de yiánoré hoiyé. Ar ehón ehón hás gorí Ruáingar nojuwan fuain ókkol kemor mazé dhoilla bodhoilla hálot ókkol loi fori zargói, ar beci dhoilla perecanit, beci dhoilla hóraf rastat zargói. Ar kessú torki ódde endilla fonná ar teknoloji iín loiyaré yó kamiyab ódde asé, mogor bicí hom, borbad hóraf ói zargói de bicí. Yián etún foijjonto hál noóibo, zetún foijjonto hítara nizor wotónor mazé nizor hók loi wapes zai nofaré. Yián tarár cánti ar tarár bútore bálai behétori aibó de hétunor mazé yiánoré hoiyé. Aró bicí dhoilla behétor hotá ókkol hoiyé de asé, hás gorí ehón ehón zin Baicansoror mazé Ruáinga ókkol asé, hítarar hálotor uore ar kemor mazé muhajiri zindigi lamba thaim guzoron, yián honóttor mazé hál no, yián ekkán bicí aró borbadir sobob boni zaibói de muúntu zai, hén hoiyó nuwa UNHCR or zimmadar loi Dhaktor Profesor Muhammad Yunus loiyaré boithók goijjé de híbattu niyoillé de rezalt yián Dhaktor Muhammad Yunusor mustokil ekaunottú pablic goijjé de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón e zalem Nazi Mog bagi Arkanot Mongdu Busdongot kessú Ruáinga ókkol asé de hítararé zobordosti Ruáingaré Mog bagit gólaibolla bóliyaré becá-becí kucíc ókkol gorér, ar kessú kessú ligiyé goi, ziínoré zobordosti ligiyé de híin baade yó ehón Busdongor mazé tokriban 330 zon foijjonto Ruáingar maiyafuain morotfuain ókkoloré Mog bagit gólaibolla tokriban tinnán farar mazé kessú Ruáinga ókkol asé de hítararé becá-becí dóñk ókkol der ar ordar hókum ókkol dedde asé. Ehón foijjonto Mongdu Daily Newsor report mutabek goto 27 tarikor mazé Busdongor 1 lombor Rekua, 2 lombor Rekua, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor Rekuar mazé ze Ruáinga ókkol asé hítararé uggúa dhakiyaré mitin goijjé e Nazi Mog bagiye. Mitinor mazé hókum diyé de, hómaha tuáñrattú Mog bagir mazé góla foribó, noóile thiañ diya foribó, hén hoi ordar hókum ókkol bicí gorom gorí diyé de yiáno zana giyé. Ar ordar diyé de 1 lombor Rekuattú 20 zon morotfuain, 10 zon maiyafuain. Yárfore 2 lombor Rekuattú 15 zon morotfuain, fañs zon maiyafuain. Yárfore 3 lombor Rekuattú ódode 15 zon morotfuain, fañs zon maiyafuain. Yárbaade 4 lombor Rekuattú 30 zon morotfuain, 10 zon maiyafuain. Yárfore 5 lombor Rekuattú 10 zon morotfuain, ancto zon maiyafuain. Ar Aliyong Bagguna farattú 30 zon morotfuain, 10 zon maiyafuain. Yárfore ódode Baggunattú sair zon morotfuain, 20 zon maiyafuain. Héndilla ódode arek farattú yó 35 zon morotfuain, 15 zon maiyafuain. Arek farattú yó 45 zon ar 30 zon, 15 zon, héndilla kula hále 330 zon foijjonto ordar diyé. Yárbaade aró mitinor mazé hoiyé de, ehón ehón emarjensi Mog bagir mazé góla foribó, aró guccá gorí Mog bagiye hoiyé de, zodi tuáñra nogólodde óile Mog bagir mazé tuáñraré ARSAt cámil asé hén hoi bazaiyaré bicí dhoilla zulum ókkol goríyum, ar tuáñraré dóri nizaiyum boi, óiya noiya zulum ókkol bicí goríyum hén hoiyaré e Nazi Mog bagir torfóttu hoiyé de yián Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Bangladecor Foreign Minister Touhid Hosenor torfóttu uggúa boyannama jari goijjé. Boyannama híba Ruáingar mutallek. Ehón foijjonto 69,000 foijjonto Ruáinga ókkole Bangladecor passport dóriyaré oinno decor mazé giyé, yiánor uore Touhid Hosene aró boyan diyé de, ziín midiyar muúntu sowal juwafor mazé Bangladecót bicí deri lotiyaré Ruáinga ókkol asé de asé, ziín Bangladecór passport loiyaré oinno oinno dec ókkolor mazé giyé de asé. Ziín bicí deri loti Ruáinga ókkol musibotot asé, perecanit asé, yíanolla mojburon ítarattú passport iín estemal gorá foijjé, ar passport taráre diya yó foijjé, yíanoré hoiyé. Yíanor motolob uán noó de passport tarár hañsé diyé bóliyaré, taráttu passport asé bóliyaré manúic iín Bangladeci noó, iín mojburor mazé zorurot estemal goijjé de yían hoiyé. Fúañti aró goto bosóro yár age yó hodún endilla passportor mamela ókkol bicí dhoilla ulot pulot ógiyé goi de asé, ziínor mazé golot estemal óiye ar golot faida yó goijjé. Yían mani hían golti tarár noó, hían Bangladecór nizor tarár golti héen hoiyó. yíanor uore hotábattára hoiyé. Aró ehón foijjonto hás gorí Bangladecór uore ziín Ruáingga ókkol beci issá asé dé, Saudi Arob asé, endilla aró oinno oinno dec ókkol asé. E hókumot ókkole Bangladecór uore zur dedde passport dibolla ar passportor tojdid barái dibolla, take hé passport ola manúic ín sófor gorí fare, aza gorí fare, yíanolla. Yíanottú Bangladece basibolla bout dhílla kucíc ókkol goijjé, kucíc gorí baade yó ehón dabaur uore dabau ókkol forer gái dé hámaha. Passport jari goríbolla, passport dibolla bóliyaré hókum diya foijjé dé yíanoré hoiyé. Yían mani arekbar hoiyé dé ki Bangladecór manúic ói zaibogói dé héndilla noó, sirif passport estemal goríbo dé hén hoi Touhid Husene hoiyé dé yíano hóborot leikké. Endilla aró bic dhoilla sowal juwab ókkol ar bic dhoilla ínor mutallek hotá ókkol hoiyé dé yó asé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.